¿Qué onda, amigos? Aquí andamos probando un pinche reproductor que tiene un efecto, o sea, no mames, pinche efecto está mamalón, o sea, me gusta cómo jala. Vean cómo reproduce las rolas, cabrón. Es con las rolas. Si quito las putas rolas, güey, se quita el puto efecto, cabrón. Guachen, no mames, qué pinche efecto tan más puto verga me acabo de encontrar, culeros. Así es esta aplicación que está aquí de Beats Clock, es esa, cabrón. Y, o sea, no mames, cabrón, qué puto efecto. Para los que nos gusta ese tipo de canciones o electro, güey, electrónica, güey. Quedaría con verga, aparte de que es aquí, le pueden ver aquí. No mames, pinche efecto tal más verga me acabo de encontrar. ¿Quieres que ponga esa pinche aplicación? Nomás ahí dale un comentario, aunque son unos 3 10 comentarios o 5 que la quieren, pues chingue su madre, güey, se los pongo ahí. Y ya saben, así que unos putos likes leves nomás para ver si la quieren o no, cabrones.